Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cedek pibelah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasula. Wa qad qala Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala aidan wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Shadaqallahul adzim. Mubalagh Rasulul Karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wa syakirin. Alhamdulillah. Bersyukuru mapuji lau risyarajana pengalan ta'ala sabangkanai napindang iki umur aga natongkana untuk sementara rela salaiwi sinina kesenangatta. Salaiwi sinina urusan linota. Dek laing sangadina mailoki matya surimonri lolongangi riona pengalatala. Mailoki matya surimonri lolongangi pamasina pengalatala. Mailoki matya surimonri lolongangi syafaatna. Salawat nanya papas salamat lo re alam bina Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang kasi mata berusaha serikomengi ajak gaga umatna mati tamarirana kepacalanna pengalat ta'ala. Bahkan kariwaya rampai makadayarong nabita serimondri nilawi serikuamengi angkai berada di posisi kiri. Ikusurugan nilawi monro kiri. Salah satu penterjemahan atau ulama kita makadai mailoi si mata pantaui. Miloi si mata mitai ditoga gaga nasa umat umopaki rana kapacalan na pengalat ta'ala. Baka malewa na rampen rugurut na makadai yaro nabita matya surimondri napau makadai dia utama suruga narikode na pura uang-uang ripuang Allah Ta'ala. Serikuan mengi ajak gaga umat ku tamariranaka. Dengan dasar hadis, kullu ummati yamananna umat punasan nabita yadkhulunal jannah. Utama manang imati suruga. Bahkan ke riwayat lain rampai makadai iromati nasikoki pada maupa nasuruki pang Allah Ta'ala
maka de taman suruga pega babanna suruga melo mola jina papitte ki Nabi Muhammad sallallahu alaihi taala mat yasrimundi. Nah sini na tu lebih kong kay hadir. Ko deu sala napaka ang kalisu kang kapuraku sala jadwal pura karena malah biasa kue ang kakak tapal lengi pacarame pon pasadena usitangi pa usmawat de. Jadi kude usale ramalah siaga nilaba. Alhamdulillah nareko idi makukwe pada perlu paham makade jaji mana ni je tu paspor taidi. Jaji mana ni paspor ta demi nalo umrah nikian lauri alam kubur. Jingka mana na tinggal stempel menina to jokka. Jadi ia narakadabita yaro sengi amating nilorengi ringera sikurak-kuran nawik kasiseng rilalan atas sesusuan ni. Bahkan si kasina tungka purki masem panjang. Bahkan angka topan rita tanariko niai masem panjang. Matok mennya tina makada upa nariko masem panjang isa kamat. Pumapakiro sempajan na tao insyaAllah. Di na malama na pagkatulu-tulo iblis na saba. Tuloy na ito yan sa ngamating. Naagahi kumana. Narikoy ngarang ngamating Mancaji motivasi. Mancaji dorongang risesena. Idi sarikuan mangi. Yerusinin na sunna. Atau perlu ia angkai mancaji kewajiban risini masalahnya. Tentu si mata berusaha ki lolong ki berakat lolong ki nilai. Asini nah tu lebih kong ke hadir. Jadi agak melirampe. Jadi denre nangis tengah 5 usai belawa. Rate bendorok mace. Dakui mana kudini rate. Jadi alhamdulillah tu pa. Masih napuang itu pa labak moki. Nah sini nah tombel kan. Perlu pahang ki makadairo ya makoke umur kue. Engkana bonus siaga ni bonus leng apung Allah Taala 10 ni 2 tahun. Nah jadi di anang pulau naga sanabita hasadu ummati itana ummat kumondo rapeng baina sitina wa sabaina. Aku mi antara 60 sampai 70 tahun. Jadi ya 70 ni 2. Jadi itu lebih kong kaya hadir. Jadi alhamdulillah engkau mau pa kesempatan ng pinreki pong Allah Ta'ala. Nah sini na itu lebih kong kaya hadir. Agam rampeng ki kasi di hadis poncok rampeng bita makade. Yeroidi umma selenge engka 5 asso kebahagiaan tak ilil mu'minina hamsatu ayading. Jadi angka 5 waktu, angka 5 asso itulah adalah hari puncak kegembiraan. Rapat riotan hari koirot. Nomor Sayyidina senabitan hari itu dia so de gaga pelanggaran agama itu. DC memasang-masang sempajata puasata pasidekata urusan madeceta poncok nada 20 panjang memasang-masang DC. Dia gaga larangan agama. Dia nengka namatto atin namelo solangi padahal narupa tahu lalu nairo 24 jam. Tuli dece mana pikiris. Dia nengka na usaha sari ko mangi peko gina wading. Gasan na masolang lawang politik na. Pamacawe situ.
si sapar tahu dia dia sekedaga. Jadi itu lebih kong ke hadir. Jadi rosoe 20 panjang memes-meset decing. Aya naro na perlu ipada katani maka de aja lalu ki nengka taroso maka da soraba deuno asona tak dana ka pusiku na kuya upahange decing na yero tak dana na posi pamase magman biceni ding keman ngakwe de pana tak dana posita naimir yursu kumtolo masige yero yolo ilulung jadi di pamase aja na to taro si dia somakade asoma tengen nenengku umpan sakarupa apalagi muharrang mai gatau agasana sesane di masalenge de namelo no de namelo jokka de nama bola de ponco nada engke sebagai yor de nama pugawi nah harangi na sabanaseng ulah harangi. Jadi itu lebih kong ke hadir ya ko pahana andre guruta yero asodega maja na yekia yemiro maja yede ene pakai guna ritujunna anu napurioe kong Allah Ta'ala. Nasirina tu lebih kong ke hadir ajena rosin yisid dia so decing mamesen-mesen de nangka namatto atita untuk asolangan pada terupa tau. Dan yang kedua, ya nari itu aso isalainna yewe alam syahadah atau dalam keadaan sakaratul maut. Jadi meloni salai yewe linoewe. Jadi narik ko angkamuki salama, angkamuki dena pengaruhi ki setan iblis. Jika engkau kaki baca kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah yakini de gaga puang sangat dipuang de gaga wedding tolak sukar sangat dinna pungalata de gaga weddi yonrei di popole guna tolak sukar sangat dinna pungalata yaitu kalimah lain selama ki boleh disiaga egana agasane godaan-godaan setan pada saat sakaratul maut. Masyarakat songka atau melika dalam keadaan sakaratul maut. Yarona na kode usala na pitu anak na macane dia bisa mengaji. HP na mina galulu. Mungkin itu mato etaja surayasin. Mungkin itu mato etaja kulhuwalla. Dia gangga. Pitu nabici karena sang tengah jingi puang tikulalang maga ni kumapake runtuk wija-wija sika-sika ni taja pat doang nade gaga misengi mengaji. Jadi itu melebih kong hadir. Jadi itu biasa neko madang itawe agama biasa na mau na pago itu tu biasa muncul. Ko biasa na kodo capa utin nate biasa 55. Atau biasa nala gagan na tau nala hak na tawe ponco nada kamana kutu kedo-kedo na pugo nariko macawe kamu agasan meloit atau Pak Bundre umpama itu napakedo liman na sabana nabita makra nariko meloi sebagian teh mate aga mau na pugo aga na pugo agasan na biasa yaitu tu biasa na capuri jadi itu lebih kan jadi rosewe selama ki de na pangaruhi ki iblis de na pangaruhi ki setan na diki baca kalimah la ilaha illallah agana sanabita nigi-nigi baca kalimah la ilaha illallah pacapurang de na gaga bicara imon rinna de na gaga kalimah imon rinna na jamingi makadai isa suruga itu tawe baka makadai kuburu iya na onrong nonroi mungkar nakir yaitu kuburu yang naulik itu tasa ngamai imam mekko gore itu kuburu kalimah dinotasi suani ana sau ana pau ya yabna adam ana apona adam iya de panamate
iya na onrong nonroi mungkar nakir. Jadi de na paubaw minikia na jalo ka ki solusin na pak guru ki makada alay wiri alay pak doangang kalima la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Iya riwayat angkau runtuh ia nabitta monrori Mekah kurang lebih 10 tahun. Ia robatu na ceramah, ia robatu na pak guru kalima la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi sentuh lebih kong ke hadir. Jadi apalagi di ipahange di maka daya rodoange senjata ad-du'au silahul mu'minin. Naya doange senjata kawalita ini umat selenge. Ikong katau cama doang odi jaji gennak ni nasa ngaleno. Wagasan gennak ni amalakna. De gaga gennak. Sini na to lebih kong ke hadir. Jadi tapamigai baca kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Akan sa Allah Ta'ala, innal ladzina qalu rabbunallahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Akan sa Allah Ta'ala, maka dayaro kasana engkai si mata puadai la ilaha illallah de puasa ngadina Allah Ta'ala si betu pangkau kena si betu ilak matana ampi-ampena kedo-kedona tepajena sesuai limana jana itu kalimah la ilaha illallah. Jadi itu lebih kong kaya hadir ayana kasana napasang sadako mangi angka ki male pak doang. Jadi aja lalu nangka makadai itu mak doang berusaha ki mau mani pakadang bismillah mi bawang ya pak doang. Aku pura ki mas sampai jasuh si kasih kesina itu kuku masigi kupura ni mabar salam pura ni baca doang. Ibaca ni tu malah na tasbih si kura-kura naik kedua peletuk bismillahirrahmanirrahim. Tujuannya ya nanti tu nariku angka matu ipugo rilalan atas sesuatu ni nade ni pamuli bismillah maka de pengala taala iya nro ipancaji papasukuna nasawai pahang ini maka de nariku ini angka jama masalah dengan umat deceng musia kasana diawali dengan bismillahirrahmanirrahim. Bahkan ka biasa na pak guru tomatoae kokoki bolai purani mas sempajasubu tu mangoro alau inap paki makada bismillahirrahmanirrahim atau latu bilang pilang siseng tu makadana puang wireka baraka jadi tu makada baraka na bismillah tapi mereka kak dalik kupuang pada toha enre na matanna asoy panya matanna asoy sompa nekia baraka na bismillah nari lauri puang Allah Ta'ala na wereki akasana itu dalik pada enre na matanna asoy asirina atau lebih kung kaya hadir aja naro enre akasana rigawang kanang kaki salama laba mangolo matir sa ng Allah Ta'ala na today na pangaruhi ki agama yarto makada setan. Kemudian ketiga, yan hari itu pada saat agasanay rijal lokat tari itu suruh kapam masih ng Allah Ta'ala. Jadi iya to na romat wagasana wattu nariko isuro ni makadani Allah Ta'ala ki surah makadani pamay ya'mal mithqala sarratin khairayara pamay mithqala sarratin. Jadi magay ini gini ginasang Allah Ta'ala matana timbangat decena ijalokan ni surga udkhulul jannata bi ni'mati tamanu surga nasaba kasana nasaba pamaseko. Kemudian nariko angkai maringeng timbangat decena magay pa ummu hawiya wa ma adraka ma hiya ijalokan iritu ranaka hawiya yaro kitab serewe lamun nairo ranaka hawiya engka makadang kui buangi batu lopoi koro onrongero patah pulo patah napalat uki borina ranaka hawiya. Jadi itu lebih kong ke hadir ayana dari kesana nariko isuroni tama
disuruh ga pamasena pangalla taala engka pangluta Aisyah yoli kinabitta Aisyah taali lo kuma Aisyah meloka podaki dia gasanne jama-jamang agana sanabita Aisyah engka lalo ko nasang pura pogo bere jama 40 ia kubura ko nasa pogo bere jama 40 Aisyah sapa kak matu nariko itimbangi decen na tawon sapa kak koro matu onrong nariko angka moko pura papole senge bere jama 40 atantu may gana ko siajita tentu pogo ia senge bere jama nero bere jama pahangi makade nariko angka tau iterima doanna kue dendre macam mana kita terima. Jadi maga cila kata dendre masam paja lebih ki umpama 100 ada 200 nade gaga diterima kasana doana. Ayana ro kasana maladya kata senge beri jama. Asinina teman. Yang kedua engkau lalu ko nasang baca Al-Quran. Pamegaiwi baca Al-Quranmu. Apalagi nasa kuburuin nariko kuburu gorati iya na Adam, anak pon Adam, iya na onrong kami nang macika atau mapetang siangi ka nasaba pamigay baca akurat. Engka daerah onroki kampot aja no pa onron na. Engka makoy kuro. Engka kuro kampon na ciaki mengaji. Ciaki mengaji dari kode ini sebatuan na. Ya kuy romel ya cueri akhir nama tu lenye akurangnya tedeng akuran nari koyo ya katani iri sepi baca apalagi maka depan latar wa idza quriatil qur'anu fastami'ulah nariko ibaca akurange pakasingiwi ing kelingana baka angka makada nariko ipakasing kelingana siddi minalolonga pangaji dua nolongi di paring kalinga. Jadi nyaman na ipasak bakdo cile na tulolongan palang. Nah sini na tu lebih kong ke hadir. Jadi agak sana agapi sapato kak matu Aisyah nariko puramui agak sana tungkat melkomatinro matawapak. Aga na po Aisyah pekongi surah ta'ala matawapak anako ki Madinah. Nah semakadabita bacai kalimah subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wikapitu pakaan nama samanna ni agasanne Aisyah matawap di sini na to lebih kung kadir ayamana din engka na pagurong siaga gana dari guruta jadi kemudian yang terakhir hari itu riwat tumatu si di aso kami nang matandre atau makada tatumpu riota nariko nawirin ni kesempatan pengalatala matanga lo riasana riserajan pengalatala. Jadi itu lebih kong kaya hadir ayana kesana malada perlu ipaham makade iyaro ya sengi di umasalenge perlu pada kesana ipamigay khususna bata. Asini na itu lebih kado agapi may rampeng ke makadai iyewe ulang edenre agai rampe makadai pakasi pada kaya kinata. Tapogawi siagegan utamana pamigay amala bitana sabayan ulang malat da kasana napakaraja pungalatala. Sari ko mangi onroiwi kasana tubakang isinina dosata tubakang isinina atas salang iyang kaya ripapole. Dawadiki salama lolongan mati syafaat makadanay udkhulul jannata tamano suruga bini'matina sabab nikmatku. Asini na tong lebih ko kay hadir. Aga melerampe ke makadayaro kasana makukwewe dari ko ite kadange tasil-sil kimi tay khususnya di pada tahu ma'asallam. Sebagian yaro kasana seakan-akan kasana nasemeni alena tujuh. Bahkan naseng alena keturunan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ya ko menurut ini ipahange makade ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dende makadane pengalatana laqad ja'akum rasulun min anfusikum
azizum alaihi ma antum harisum alaikum bil mu'minina raufur rahim. Jadi agana sa denre pengalatana yana tunabita makasing ampi-ampina azizung makasing sifat-sifatna makasing kede-kedena makasing ampi-ampina makasing agasana batina menghadapi siaga egana khususna umatna itu. Jadi itu lebih hadir agar rampe maka nabita maladang ina usaha dena tinrongi mata seri kuamangi idi umat selenge aja kasih gagatama rirana kapacalanna pengalatala atau lebih kong hadir kira-kira yana roman cadi pali suatu mudah-mudahan agasana pada nawiriki pengalatala agasana umur utamana idi ang kaya hadir sebab pada ipahang itu niga tau si mata yewa siruntu ri anu decenge iya matotu matu yewa siruntu ri agasana ri surga pamasana pengalat taala niga tau yewa si ba berejama niga tau yewa si batuli murus anu decenge insyaallah itu matotu matu yewa siruntu ayana ron nang taki pada pakasinga sidi-siditan nawadi agasana selamat ki moloewi agasana yewe linoewe si ba madeceng rawadi ki selamat natululong sapaat. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu taala, asam-samana ero kesehataku na Pak Usman maka dia magawa ya kuyako kesehatan taku tanang ulang-ulang nga lo mabingkile. Ulang-ulang nga lo ko rumah sakit ini malomo. Tapi alhamdulillah kamu patuli na Amerika pa. Sabaga na sa iya kurang itu waman nu'ammiru nakisu fi halqa. Nigi-nigi tau iwering umur malampe iwering agasana umur malampe karena itu ipalisu pengen mancaji anak lolo ada itu maka dalisu pengen mancaji tau muyas ayana rona perlu kasana ipangasihin dota utamana doa makasih itu ibacan reko purake masampaja subuh yan hari itu ya patah ya razak ipamigay baca sereko utamana dendre Bismillahirrahmanirrahim tau sahai si kura-kuranna wik kedua ratu inapai lori pengalatala decena kasana bismillah asikoniro mencaji pada suatu mudah-mudahan keberakahan rilawi pengalatala sedekona pasir untuk mati sirmonri pada tuhaye asir untuk kataya soe amin amin wabillahi taufiq wasada assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.